si no salen mareados, camaradas. Vamos aquí en este camino que está llenito de curvas. Vean, esto sí está, pero curveado. Muchas curvas aquí. Vamos a comprar un escáner que alguien está vendiendo y yo necesito un escáner. Así es que vamos para acá arriba de esta montaña que se llama Signal Mountain, aquí en Tennessee. Esta otra aventura más. Son las 5:20 de la tarde. Pues vamos a recoger eso, pero quiero mostrarles algo. Vean, si ven esa cosa que está allá arriba, es un restaurante, creo, pero parece que no funcionó porque no hay nadie ahí. Lo hicieron como un tipo satélite, pero no sé qué pasó porque no se ve que esté abierto. Supuestamente ya lo habían inaugurado, pero está cerrado. Así es que nosotros vamos para arriba de esta montaña. Ya se me cerraron las orejas, ya no se hace uno sordo por la altura. Pero vamos rapidito a recoger este escáner que está vendiendo este señor. Espero que esté bueno porque a veces compran unas cosas que no sirven. Pero vean, aquí esta cascada de hielo ahí a un lado. Y aquí se está cayendo, creo. Vean cómo está el hielo ahí. Más hielo, más hielo. Vean esta de aquí. Oh, está muy grueso el hielo. Y aunque le pegue el sol, no se redite. Aquí por el 127 al norte, y aquí se dividió de un camino, pero vean el río que va ahí abajo. Las cascadas de ahora sí, muchas cascadas congeladas. Estamos a 6 millas, a 7 millas, y vamos a recoger esa cosa. Y entramos al pueblo. Pueblo hasta arriba de la montaña, hasta acá. He venido muchas veces a este pueblito, pero nunca había venido en tiempo de frío. Lo bueno es que no hay hielo en las calles, solamente lo que está ahí. Miren, una casa de renta. Si alguien quiere rentar aquí, está la casona. Ahí está la casona de renta.
aquí usan mucho la piedra, como allá en México. Pero no alcancé a grabarles ahí, pero hay muchas construcciones de pura piedra. Parece que son construcciones antiguas. Antes, cuando trabajaba en remodelación, yo venía mucho para acá. Aquí hacía muchos trabajos en esta área. Pero ya no trabajo en eso. Entonces ya tenía como 2 años que no venía para acá. Pero antes venía mucho a este lugar. Vamos a ver, a lo mejor el que me va a vender el escáner es alguien que conozco, que aquí hice muchos trabajos. Pase uno, que a veces se nos olvida. Ya cuando acordamos ya vamos a 40 en un 45 en un área de 30. Si es que ahí le ponen el velocímetro para que le tenga uno cuidado. Y está bien, mejor que esté el policía ahí, porque a veces luego te dan el ticket. Pero 4 millas. Miren, ahí abajo hay un parquecito. Pues nos echar una caminada que tanto falta nos hace. Mexican Restaurant, acá en la montaña de Signal Mountain. Está el Ice. No es el Ice, es el Ace. No me malinterpreten, es porque no sé leer bien inglés. Es el de donde venden herramientas o partes para el hogar. Mil disculpas, esa palabra no es algo que queramos escuchar, esa palabra del hielo, que hay mucho hielo ahorita. Miren, ahí está el policía escondido. No, es que por eso me gusta traer el mapa prendido, porque también le avisa a uno que está el policía. Pero siempre usen su mapa donde quiera que vayan, no lo pónganle, aunque se sepan el camino, pero pongan el mapa
mapa, porque ese incluso ahí le va diciendo a uno a la velocidad que va para que le vaya bajando. Si va muy rápido, ahí le dice. Si hay un policía también le avisa para que chequee su velocidad, y así va más recio, pues bajarle y irse a la velocidad, así evita un ticket. Por eso, como quiera, yo lo prendo, que me dan la dirección y muy apenas si me acuerdo cómo me llamo. Si es que yo uso el mapa siempre, solo si no hay señal o no tengo pila, ahí sí, pues a usar la mente, porque se tiene uno que acordar por dónde llegó. Aunque no estaría mal cargarse un mapa de papel. Estamos a 1:09, dice el mapa que estamos a 1:09. A ver si es cierto. Ese es de policía, o que era un Camaro de policía. Está bonito el carro, está bien listo. En la cima de la montaña, como la gente vive aquí arriba de estas montañas, y hay muchísimas casas aquí, muchísimas. Signal Farms. Una gas station. Vamos a dar a la izquierda. Aquí en esta que viene. Aquí. Turn left. In a half mile, your destination will be on the right. Okay, es que en media milla vamos a llegar al destino. Y yo creo que hasta aquí le voy a parar este video. Gracias por acompañarme a recoger esta cosa, así no me da tanto miedo venir solo. Miren, allá andan
unos compadres, unos hispanos sopleteando. Creí que este hombre me estaba llamando. Pero solamente se paró ahí para dejarme pasar porque este camino está muy chiquito, muy apenas cabe un carro. Pero bueno, pues ya llegué hasta por aquí. Dice que está la casa. No, todavía no es aquí. Andan construyendo. Aquí hace una curva el mapa y propiedad privada. Ay, caray. Pero hay casas, entonces yo creo que me puedo meter. Bueno, pues hasta aquí les dejo este video, que es que ya Your llegué. destination is on the Cuídense. right. Ahí estamos.